Ora bo ta tuma desishon, esaki ta den kuadro di e koopkrachtmodule ku nos ta desaroyando, kaminda bo ta bisa, ora bo tuma un desishon, bo ke tin un modelo, un rekenmodel, ku ta bisa bo kiko impakto direkto ta bai ta. Dus, por ehèmpel, ora bo ta bisa ban pone, bo ta redusí un tipo di belasting òf bo ta duna un tipo di supsidio, bo ke tin un sistema ku ta bisa bo kiko impakto ekonómiko ta bai ta. Anto, esei nos no tin ainda, i esei ta nos awor ku e begroting a wòrdu aprobá, no tin fondonan, nos tambe ta wòrdu desaroyá na e momento aki. Pero e parti di invoerrechten ta ku bo ta wak ku ta desishon ku bo ta tuma ku na final di dia bo no por obligá e empresario pa ahustá su preis. Si e tin, si e ta bisa wak antes mi tabata paga tantu na invoerrecht, awor mi ta paga menos, loke bo ta spera ta ku e preis ta baha. Asina e konsumidó tin un mihó preis, etc. Pero bo no por obligá un empresario pa hasi esei. Dus, ban pone si bo bisa bo baha preis di importashon di palu, bo ta spera ku e ta baha pa asina e konsumidó tin un mihó preis. Pero si e esunnan ku ta importá i ta bende palu disidí di no hasié i usa e fondonan ei pa cover expenses, komo gobièrnu no por drenta bisa nan esei no ta e idea. Dus esei ta e ban pone e impakto di e tipo di desishon ei. No ta tur desishon bo sa ku tin impakto direkto, pero bo ta kere si ku e mekanismo di un ekonomia liber ta trigger esei. Normalmente e ta asina, no? Dus ora ku diferente hende ta hasiendo e mesun kos, nan bisa tin espasio pa baha preis pa mi por amplia mi base di klientela, nan mes ta hasi esei. Ta marktwerking, no? Ku bo ta asumí ku ta funshoná na forma korekto. Esaki ta awor Minister di Finansa a fiha su maneho i kambio i el a propaganda aki basta hopi ku i tir'é den un buchi di komersiante práktikamente ku nan ta esun ku ta hasiendo òf aktuando robes. Kisas ta falta kisas di e vishon di maneho finansiero di Minister di Finansa sobre ora ku el a hasi e kambionan aki ku no a premira esaki? No, mi no, no, mi esei no ta e direkshon ku, no, esei no ta lokual mi ke men. Mi ta kere ku bo ta nos tin un ekonomia liber i bo tin marktwerking. Dus ora bo ta bin ku, ta hopi usual ku bo ta bin ku e tipo di insentivonan aki. Pero lokual mi ta referí na dje, ora bo ta bisa bo ke stimulá e poder di kompra, bo tin ku bai pensa ora si bo pone kon por prokurá ku seguramente e fondonan ta yega den man di esun ku ta tuma su mesun desishon. E marktwerking semper, ora bo tin diferente partidonan ta operá, nan lo buska pa engrandesé nan klientela. Dus e marktwerking nan lo bai apliká e ban pone e redukshon, lokual mi ke bisa ta ku bo no tin e sertesa, pero bo ta asumí ku e sistema ta funshoná i e no ta un desishon di Minister di Finansa su so, ta un desishon di gobièrnu, el a bin riba proposishon di Minister di Finansa i nos a para tras di esei. Dus e ta un desishon di gobièrnu.